needs your love tonight.
her türlü көрсөт дейт. Мәселен, таксистер айтат дейт, бару қалай, келу қалай деп. Саудагерлер айтат дейт, алыс қалай, беріс қалай деп. Ал мына футболистер айтат деген шабыс қалай, тебіс қалай деп. Ал біз болса бойымыз бар жоғы 74, ауырлығымыз 64, Құдайдың құлымыз, адамның ұлымыз, тамадалардың бір сипатында келіп отқан бәрше меймандарға Ассалому алейкум, әзіз, құрметлі меймандар дейміз. Ассалому алейкум, уа алейкум ассалам. Ой, бала. Әй, рахмет, ең кейін бірі ордығы күйіп бісі мәне ақта. Енді қадірлі меймандар, және бір мәрте той бастан алдын сіздерден өтініш етеміз. Сіздер өзіңіз тойға заказ бергенде айтасыз. Қазақстанның тойларын көрдіңіз бе? Қазақстанның тойында үйтеді, ал бүйтеді, ортаны қыздырады. Қазақстанда тамады ортаға шыққанда, әмме жеп отқан асын орларына қойып, нәзерін ортаға, яғни тамадыға қарап аударады. Викторияна қойларға шығады, ояқта әмме тамадын тыңлайды дейді. Қаяқта? Қазақстанда. Біздің Қарғалбастанда қандай? Тамады шыға ма? Тамады әкесімен қосылып шыға ма? Үйінің ішімен келсе де біздің халыққа бәрібір. Өзімен өзім міне кіре шығады, кіре шығады, арман бермен жүре береміз. Тұр ма? Бүгінгі тойды өзгеше өткерек. Сіздерден өтініш, жаңа айтып өткен міне, артыңызда міне турдан тур эфир болып жатыр. Ұялып қалмайық сіздерден өтініш. Демек қадірлі меймандар, көңіл кепиятты көтеріп, қатлау шапалау керек. Бүгін қос келін. Яғни міне Атабек әмде Мейіргүл, Ислам әмде Шахнозаның жастар тойына қош келіпсіздер. Әй, рахмет. Бұлан бір сыйластың құрметі ғой. Демек, қазір орламыздан тұрамыз. Қарғалпақша түсінемен бәлдер, я орша айтайын ба? Ставайте, пожалуйста. Пожалуйста. Қарғалпақша, орша сүне деген болар. Ставайте, қазір ортамызға жастар шақырамыз. Жастар хайран қалсын, менің туған туысқаным, дос яраным, қоңсы қобам, әй, страшын екен ғой, қатты шапала құрдық ғой деп, келістік пе? Бір шапала құрып көрік қане, онды бір шапала қане? Рахмет. Олай болса, марқамат, бүгінгі бақытлы жасыларды, қол шапалақлар, шапала құрамыз біргелікті ортамызға мұрат етеміз. Марқамат! Қол! Ға! Қане қыз жігітлер тойды басайық, шабаларды бірге күтіп алайық, келін күйеулерді ортаға алып, ойын күлкіменен күтіп алайық, келін күйеулерді ортаға алып, ойын күлкіменен күтіп алайық. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, құтлы болсын тойларыңыз, ей достар. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, және болсын тойларыңыз, ей достар. Тойханада гүзел қызлар бар екен, гүзалдықта бір-бірінен бай екен. Тойханада гүзел қызлар бар болса, тойханамыз гүлденеді қардайым. Тойханада гүзел қызлар бар болса, гүлденеді тойханамыз қардайым. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, құтлы болсын тойларыңыз, ей достар. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, және болсын тойларыңыз, ей достар. Рахмет, келін көйдің құрметлеріне қош шапалақ! Рахмет, қадірлі меймандар, келін көйдің құрметін орнына қойып, орларынан түргеліп, шапалақларымен күтіп алған бәрше меймандарымыздың шаңырақларында ұсындай ұлы тойлар болсын. Рахмет, орламызда отырып жайғасып алсақ болады. Демек,
Бүгінгі осындай әжейіп кешемізді ашып беру үшін ортамызға осы алдымызда тұрған жастардың ата аналарын, мұрындық ата аналарын, қадырдан жасыл көн апаларымыз, ағаларымызды ортамызға атларын атап, құрметпенен мәрәт етек әзіздер. Мархамат ортамызға осы жерде үлкен ақжаулықлы аналарымыз, Тазагүл апамыз, Бибісара анахаларымыз келсек, сондай перзентлерді дүниеге келтірген ата аналары Анвар ағамыз, Салтан анахаларымыз келеміз. Зілиха Мейіргүлдей қызды дүниеге келтірген ата аналары Тынышбек Зілиха анахаларымыз келеміз. Шахнозаның ата аналары Ораз Дарүгүл апаларымыз келеміз. Екі жастың мұрындық ата аналары Мұрат Зүлфия, Атхам Михрибан. Ата талған бәрше ата аналар ортамызға келеміз. Мархамат. Келек, сәл артыла. Сәл артыла отырамыз кем? Мұнаған тақалық қаламызда сәл артыла отырап келек. Келек, келек, ата аналар, бәр шей мұрындық ата, сәл артыла отырамыз. Ата аналары, мұрындық ата аналар, келек өтін ішіслерден. Он екі адам болу көрек мінерде. Келек, мархамат. Рахмет. Апаларымыз келейік, мұрындық ата-аналар келейік, құда құдағайлар келейік өтініш келейік, сөйреге тұрамыз. Сөйреге тұрамыз. Рахмет. Ата-ана сүйенер тақтың, татымайды оларсыз бақтың. Солар себеп өмірде жақтың бақтымызға аман сау болғай. Қадірлі меймандар, енді аз деген болса да тыншланайық. Сілерден өтініш. Бүгінгі ата-аналар ұл-қызларына өздерінің бір жақсы тілеклерін білдірсе, бұл күнге жеткенде бар, жетпегенде бар, әмімізді осындай күнге жеткерсін. Құрметпенен біздің аналарымыздың, со ағаларымыздың тілеклерін тыңлайық сілерден өтініш және бір мәртебе. Ай, рахмет. Мархамат, бірінші болып аналарымыздан естеміз. Келін, апа. Тойлар құтлы мүбарек болсын. Мархамат, ақылқылар емес пе? Ақлық. Негізі балаңдан мазалы болады дейді. Тұрмыз бе? Мархамат олай болса, афамыздан бір жақсы тілек естеміз. Мархамат. Құрметті той мейман қонақларымыз, балаларымыз. Той себепшісі Атабек, Исламбек, келілерім, Мейіргүл, Шахризада, құдайым селердің адамның өмірінде бірінші қуанышы, со бақыт той дейді, со бақыт тойларыңыз өздеріңізге құтлы болғай, өмірлеріңіз ұзақ болғай. Алдымда құдайым аман жүріп, ақлық шаулықларды сүйдіріп, бақытлы, тақлы, бір екі жаққа да тең мейірім шапатлы балалар, келілер бола бергейсіз. Өмірлеріңіз ұзақ болғай. Тойларыңызды, міне құрбы құрдасыларыңыз келіп атыр, әмеге со тойлар құтлы болғай. Аманлық бен жетіре бергей балам. Өмірлеріңіз ұзақ болсын. Рахмет. Бір қолдап қатылап отырайық, қол шапалақларды ұрайық. Ақжаулықлы аналарымыз сілек айтып атыр. Сілерден өтініш, күніңменен міне алттан басылап отырған болсақ, тым тырыс, мошнеу отырып еңіз. Адамлар шықты білмейміз, соларға жарысып қатты шауқымдасып атыр. Сілерден өтініш, сәл бір шауқымды азайтып, міне және бір анамыздан тілегін естісек, е? Мархамат. Қадірлі қонақларым, қош келіпсіз, қадірлеріңіз құтлы болсын. Мына ақлығым Атабек, Исламбек жақсы тойын беріп жатқан екен, балаларым бақытты болғай. Өскей күнгей ата-анасы алдында аман болғай құдайым. Керегесі кең, шаңырағы биік, құдайым жақсы азамат болып, ата-анасынан мейірімді балалар болғай. Бақытты болсын балаларым болған. Рахмет, енді міне ақжаулықлы аналарымыз келін алдымызға, мына келілердің үлкен апалары болса керек, е? Қош келіпсіздер, мархамат. Ал қонақларым, келгендеріңізге рахмет. Һәм мен шундай тойға жеткерсін. Мына Шахноза қызымыз бақытлы болсын, күйеуі менен қосылып. Қызметі үй жаққа бұйырсын. Денсаулық болғай.
өзлерінен өсіп өнгөй құдайым. Ең жақсы күлдері көп бағай, жаман күлдері жоқ бағай. Зон жақсы күлдеріні біздер қуа бола біргейміз. Бақытлы бағай қызларымыз, балларымыз. Рахмет. Мына әнім, әнім қызын шақырып, мына той беріп атыр екен. Тойлары құтлы болсын, өздерінен өніп өссін. Бақытлы болсын, жүзімдей саялып, көзімдей саялып болсын, жүзімдей мейуалы болсын. Қатарының алды болсын, екі жаққа қызметі берсін. Рахмет, сау болыңлар, саламат болыңлар. Келін енді, мархамат, Анымыраға. Ке, ортаға ке. Анымыраға келеміз, мархамат. Тынышбек аға келеміз, Оразаға келеміз. Алдыға шық тұрақ бәріміз. Келін, құда, құдалар, әй, келей міне, сөйіп тұрамыз. Ал, тойлар құтлы өмірек болсын бәршеге. Демек міне, біздің асқартау әкелерімізден бір жақсы тілеклерін естеміз. Әкем менің әке жаным, жілік майын жегізген, айланайын әкемнен құрбым мен тең жүргізген дейді. Аларымызды асқартау әкелеріміз аман болғай деп, тілек нәубетін бүгінгі осындай ұлдың әкелері, яғни әкесі Анымырғамыздан естеміз. Қош келіпсіз, мархамат. Ал, мималларым, қош келіпсіздер. Қадемлерім сізге гүл бітсін. Құдайымсың, мына балаларым, келілерім бақытлы болсын. Екі жаққа қызметі бұйырсын. Сау бол. Рахмет. Анвар аған танитылар болса бір қолдап, қуаттап, шапалақ ұрып отырайық. Рахмет. Сау болыңыз. Демек, тілек нәубетін Тынышбек ағамызға береміз. Мархамат. Ал, Микош қызым, Атабек күйеу бола, Құдайым бақытты болғайсын, Құдайым. Күніме жақсы ниет тілек айтып ат, ата-бабаңыздың алдында қызмет етіп, не дейді, ауылдың ең үлкен келдердің алды болғайсын. Мына ағайын туысқаларға әмесіне рахмет келіп атыр, әмесіне мына не дейді. Әме уақытта қуаныш күндерге келіп, ендігі бесік тойларыңызға хам келейік. Әме уақытта қуаныш күндерге келе берейік. Рахмет, Тынышбек. Тілекler Алла дәрғайында қабыл болсын. Сау болың, саламат болың, мархамат. Ендігі тілек нәубетін Ораз ағамызға береміз, мархамат. Міне бүгін Анвар менен Салтанат елді халықты жинап, ұлының тойын беріп атқан екен Құдайым. Жастар бақытлы болсын, өбірлі шүбірлі болсын, өмір жастар ұзақ болсын. Келген барқа меймандардың рахметлер айтамын, әмен үйінде той болсын. Құдайым со тойлар той қолдасын. Рахмет. Ағаларымыздың құрметлеріне қол шапалақ ұрып отырайық әзілер. Тілекler Алла дәрғайында қабыл болсын. Рахмет. Ендігі тілек нәубетін аналарымызды ортамызға мұрат етемін, мархамат. Салтан анамыз, Зілиха анамыз, Дәрігүл анамыз келеміз ортамыз. Алдымызға шайыр. Шайырларымыз айтқан әзізлер, жаралған саң мені жарату үшін, дүнияға тіршілік тарату үшін, мен деп ұйқы көрмей таң ату үшін, дүнияға келгенсең өзің анажан дейді. Бәршеміздің аналарымыз алдымызда аман болғай. Жәннет аналар аяғы астында тұр әзізлер. Мархамат, тілек нәубетін Салтан ана ханымызға береміз, мархамат. Ассалам алейкум, меймандар. Бүгін жиналып атқан балаларымның бақыт тойына. Неке балаларым, келелерім бақытлы болсын, өбірлі шүбірлі болсын, екі жаққа да қызметі бұйырсын. Бақытлы болың балаларым. Құдажылық, мыңжылық болсын. Не һәм мен үйіне барсақ, жақсы ниетке тойға барайық. Һәм менінде той бола берсін. Оһо. Поддержкаң нормал, мына стол сен үшін жақсы болып қойды, шапалақ. Рахмет. Шапалақ. Бұларда кімге шапалақ ұратынын біледі. Мархамат, ендігі тілек нәубетін Зілиха ханымыздан берсек, мархамат. Атабек, қызым Мейіргүл, бүгінгі қондырған аққу құсыңыз құтлы болсын. Сіздерге айтар тілегім, өміріңіз ұзақ болсын, делдеріңіз сау болсын, мәртебеңіз бәлент болсын. Асқартаудай әке, ақыл қазына ана болғайсыз. Бақытлы болың. Рахмет. Әркімнің өзінің поддержкісі бар дегендей. Мархамат, ендігі тілек нәубетін Дәрігүл ана ханымызға берсек, мархамат. Ассаламу алейкум, құдағдағайлар, қыз жігітлер, ағайын туғалар, замалласлар, ауылласлар, құрдаслар. Ассаламу алейкум, күйеу балалар, күйеу қызлар. Қызым Шахноза, балам Исламның бақыт тойына жиналып атқан екеміз. Әлайым тойы, тойдан тойға ұласай берсін, екі жас бақытлы болсын, өздерінен өніп өссін.
екі жаққа қызметі теңдей бұйырсын. Ата-анасының алдында адал қызмет еткендей келер бол, балалар болып жетілсін. Аям еңіз келді бүгін, аям еңіз мұбарак. Мана бүгін етіп келген, никах тойыңыз мұбарак. Ура! Бақытты болсын, балам, қызым, ура! Шапалақ неге ұрмай отсыз, қатты-қатты сіздер, шапалақ! Рахмет, аналарымыз алдымызда аман болсын. Ең бірінші нәубетте осы бүгінгі қосылып атқан ұл-қызларыңыз бақытлы болсын. Қосылып атқан ұл-қызлар бақытлы болсын, не қылу керек білесіз бе? Үшеуіңіз тыныш болыңыз керек сілер. Сілер үшеуіңіз тыныш болсаңыз, бұлар әлбетте құда қалесі бақытлы болады. Сілер тыныш болсаңыз, аналар ешкеп, олар бір шарақпен арман жарасып кете береді бәрін арман болады. Келістік қой, рахмет. Енді мұрындық ата-аналарды алдыға жіберейік. Мархабат, Мұрат, Зүлфия, Атқам, Мехрибан. Алдыға шығамыз. Охо. Так, Мұрат, сіз бе? Сол, мархабат. Мұрындық ата-анасыз. Неге бүгін Анвар аға мен салтан шаңырағында бір ең қуанышты күн болып жатыр. Құдайым со ұзағына болсын, балалар бақытлы болсын, Құдайым со өз өздеріне көбі өбірлі шүбірлі болуына бәріне бір гуа болайық. Құда қалесе, сүйерде отқан барлық ата-аналар, ағайын туысқалар, жекжат бәрі Құдайым аман болғай. Үйлерінде осындай уақыт қошлықлар көп болып, Құдайым осындай бір тілек айту әмемізге несіп етсін. Бақыт тілеймін балаларыма. Рахмет, рахмет. Саламат болсынлар, мархабат. Енді Атқам айтып басын, е? Атқам, мархабат. Салам алейкум. Қалай денсаулықтар? Анура, құтлы болсын. Сақтан апа. Қос сөзді айтпаймын. Апа, қызмет берсін. Атабек, бақытлы бол. Ишко, балам. Қосқан мен қосағары. Жақсы күнде жиналып жатпыз. Әмеге денсаулық, сондай. Тойдан той қолай берсін. Бақытлы болсын. Маған бер, хау, шапала құрып қоя береміз. Так, Атқам, сен исламның мұрындық ата-анасылар, ой? Класының боласың дейсің көзің. Көз тимесін. Сен Атабек көп қой, Атабек саған ақыл үйретер ертең. Аға оғың болмайды деп. Ал енді мұрындық аналарға тілек нәубетін берейік. Енді мына мұрындық анасы мен айта алмаймын деп жатыр. Себебі әзір бақыт дегенім қайынысы бар екен. Алтын дегенім бикешілері бар екен де, пайдасы жоқ та. Мәселен айта алмайды ғой, құрметті жастар, бүгін сіздерге қайыным тілеймін деп айтылмайды ғой. Сол айтқандай, сіз әммесінің ішінде айта тұрмын. Айта бер, енді бір Құдай кешірсін. Көресің бе бір келді. Мархамат бір қане айт, жаңаларың бәрін тілеймін десеңші болды ғой. Атабек, жаңаларың бәрін тілеймін, енді айта алмаймын. Сыйласық үшін бір шапала құрып қояйық, бір сыйласық үшін шапала құрып қояйық. Рахмет. Рахмет. Сыйласық үшін рахмет. Біздің қатын бұғанда жәріп-жәріп етеді ме ерде? Әммесін айтып, ойран қылып. Енді сіз, мұрындық анасы. Олам айта алмаймын ба? Оғанам сондай ма? Бәрше тілек айтқан аталарының құрметлеріне шапала құрып қояйық онда. Ауа. Рахмет. Енді міне әкелген сауға сәлемлері бар біздің міне құда-құдағайлардың, ата-аналарымыздың бір-біріне. Міне әзір сырғалары бар, жүзіклері бар, әхбарып, әзір тапсырып, мына мұрындық ата-аналар сауғалар тапсырып, естелікке суретке түсеміз. Келіннің бетіндегі фотосын ашамыз, апалар қаяқта үлкен. Келіннің бетіндегі фотосын ашып қояйық. Мархамат, маэстро музыка, кеттік. Оп!
Рахмет. Рахмет, жігітлер, рахмет, ата-аналар, рахмет. Армияға кетіп баратқан жағыз бір майдандан түсіп, Құдай қаласа қайтадан уақытымызды алмайық. Оны меймандарым әзір ортаға шығып ойнау керек. Мына қызметте жүрген жігітлер тортты кесуге таярлансақ, тарта-тарта жақсы болшы. Тортты кесіп берейік өтінішшілерден. Мына ата-аналарды қайтадан тауамын мен кенен мен. Аспапларды әкелсек біргелікте, тортты кессек. Жігітлер, шақ қаласы суретке түсірейік. Рахмет. Болған болсақ ата-аналарға рахмет. Туған туысқа рахмет. Келінге өтіп қалдырсақ. Жігіттер бар ма? Аспаптар бар ма? Әкелдіңіз бе? Шаққаласа сіреді өтініші. Мархамат, тілек басында әзір естелгі сөретке түсіп боламан дегенше мен ортамызға әзір Шахнозаның үсі жерді ағасы бар. Ажапасы әмде женгесі, е? Торыма? Келің, Мархамат, ортамызға келеміз, бір оператор жігіт келеміз берман. Бір жақсы тілегі бар әзір, ондан соң сауға сәлемін тапсыра жаға екен. Өзінің қарындасына арналған бір жайып сауға сәлеммен тілегі бар, Мархамат. Бір келікте тамашалаймыз әзді. Мархамат. Әулем ара, ассаламу алейкум. Қарындасым Шахноза, күйеу бала ислам, бақытлы болың. 4 жастың бақыт тойына келіп отқан екеміз. Осындай гүлдеріміз көп болсын. Жасларға бақыт тілеймін. Сіңліміз Шахноза, күйеу баламыз ислам. Бүгінгі боп айтқан неке тойыңыз оң болсын. Жақсы тілеклердің әмес күнің мен үлжас үлкелердің тілегі қабыл болсын. Түбіңіз бір, шақаңыз мың болсын. Құдайым, Алла үсіндай бақыт тойды әмеше, үсіндай қуаншылы күлдерді көбейе берсін күлдер. Бақыт тілеймен, бақытлы болың. Ассалам алейкум, мехмалар, ағайын тумалар, құдағыда жетілетілер. Бекешім, әм күйеу балам сіздерге бақыт тілеймен. Алматыдағы дайын атынанам саған үлкен-үлкен бақытлы мен. Бақытлы бол. Рахмет, әкелген соңғы сәлемін тапсыруға рұқсат етіңіз майыз. Тұрам музыка кетті. Айнан айын қарындасым, төгілмесін бір тал шашым, өзге үйде парлап тұрсын, ықбалатлы ұрқы яшым. Айнан айын қарындасым, төгілмесін бір тал шашым, өзге үйде парлап тұрсын, ықбалатлы ұрқы яшым. Көзім түсті шыққанымда биіклерге, әм сезім тал, әм бейхазар күйіклерге. Таба алмай жүрер енді бір мұңласын, дәртлеріне ем болайын қарындасым. Таба алмай жүрер енді бір мұңласын, дәртлеріне ем болайын қарындасым. Рахмет. Мархамат, келінге біргелікті әзір тортты кесеміз. Тортты кесеміз, тортты. Торты өмбеді, келін көйлерді. Әсі аспа кесе берсін.
Marhamat birgelikte tortta kesemiz. Marhamat, hizmette jürgen jigitler jademesemiz. Ondan son İslambek sizler balamız. İslambek ondan son sizler. Алдыға шығып тұрамыз келін кеу. Мархамат, Ислам Шахноза. Қызметті жүрген жігітлер, ондан соң тәрелілеріне салып келін кеудің қолларына берсексілерден өтініш. Келін кеу, әзір қолларыңызға торт беріледі, қызметті жүрген жігітлер салып береді, бермен алдыға шығып тұрамыз. Алдыға шығып тұрамыз. Шаққалады қолларына берейік. Келін көп бір-бірімізге жегіземіз әзір тортларды. Ата-аналарымызға ертең тұлған күллерінде, жақсы күллерде өзлеріңіз құда қалесе сауғар ретінде афарып, өз қолларыңызбенен жегізесіз сіздерден өтініш. Әзір өмірлеріңізі торттай мазалы өткей деген бір жақсы тілеклерменен бір-бірімізге торттан дәм тартқызамыз. Мархамат, бірінші болып, Атабек Мейіргүл, сіздер бастайсыз, мархамат. Әй, рахмет, әне. Шафалақ, шафалақ ұрып қоямыз, әне. Өмірлеріңізі торттай мазалы өткей. Мархамат, Ислам Шахноза. Бір-бірімізге жегіземіз. Рахмет, сау болыңыз, саламат болыңыз. Қызметте жүрген жігітлер сіздерден өтіні шампан скейлерді міне екеу. Екеуін атамыз, ромкыларға құямыз, ортаға лента кезетін қарындасыларымыз қолында қайшысы менен келсек, мархамат. Қолында өздеріңіз... Қане, кім арам? Бекжан, сен бе атажақ? Ат ау, ат шырағым, ат. Әне, өзі міне аград бітірген шампан скей ату бойынша, ой, Не бір шампанскейлерді? Қалды көлілерді шампанскей атып кеген бала бұл. Мұнақта шампанскейді кім атып атыр? Ат, екі оным ат. Кім бар лента кезетін қарындастарымыз? Кім еді? Келің мархамат. Қолында қайшысы менен келеміз. О, мұнау, Бекжан, қой сен, қой. Тойға шақып жүрген адам еш жоқ сен. Кім бар? Келсін, келсін, бермен, келсін. Қолында қайшысы менен келейік. Мұна адамларың іші пісіп кетті әзір, ортада тұрып бір ойнап, әзген болса да кеуілерін көтері басын. Келің мархамат, ке, ке, на қыз ба? Ке, қарындасын. Екеу ма? Ке. Ке, оны далада ойнап жүр, ойнан-ойн, кел оға, ке. Қорқта бермен өйтіп оны ұрып, ау? Ке, нерге, ке. Румкыларды келің кеудің қолларына берек, ке, біздің қасқа, ке. Кел оға, жан. Ромкыларды келін кеудің қолына әфердіңіз бе? Әй, ромкыларды қолларына әфердіңіз бе? Өйірге құр құйып кеткен не керегі бар маған? Қолларына әферің келін кеудің? Міне, ортамызға қарындасымыз келіп тұрды әзір. Бүгінгі міне ағаларына, женгелеріне арналған Үсі кішкене ғана қарындасымыздың тақымағы бар, біргелікті тыңлаймыз. Келін, қош көрсіз. Атыңыз кім? Атыңыз кім? Мониса. Маладес, тақымаға айтағу. Мониса. Рахмет, мен ұмыт қалды ойлаған шығар. Мониса, Мониса, тақымаға айтақ шыма? Кеттік. Мониса. Мен қатты қырсығы тұртыдам. Мониса. Мониса. Яғо, Мониса,
Сенден өтініш, тақмақ айт. Мен бараман, бараман, қолыма қайса аламан. Ашаған менен кішемнің бақыт тойын ашаман. Қалемлердің ішінде. Қызым қалем шырайлы. Қызым қалем шырайлы. Жігітлердің ішінде. Біздің ажағам шырайлы. Қапа болма жеңгезе. Сіз ондан да шырайлы. Сіз одан да шырайлы. Шапалан құрып қояқ, Муниса. Екінші жылабатына ма, кісім сен өзіңге сізден екінші үшін. Әй, рахмет. Марқамат майы сұр музыка кеттік. Хоп! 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 Рахмет. Келінге бақытшарыбынан азғана-азғана алып қоямыз, ондан соң орланыңызда отыруға рұқсат етеміз. Келінге орланыңызда отырамыз бар. Архамат, рахмет. Атабек Мейіргүлі, Ислам Шахноза, рахмет, орланыңызға отырамыз. Қадірлі меймандар, жаңа енді мен шампанс кетті, ат деген оқты соқты жұғып бар, атыңыз керек еді жігіттер. Енді оған қапа болмайсыз, қазір сіздер ортаға шығып, ойна викторияның уақытында өзіңізді бір көрсетесіз деген үміттеміз, жаңа класстастары қапа болған жігіттер. Демек, келінге орламызда отырамыз. Қадірлі меймандар, бүгінгі тойханамызда тілекті біздің жасыл көлдеріміз, ата-аналарымыз, қадірдан жасыл көлін ажаулықлы аналарымыз ашып берген болса, ең соңғы тілек келінге өден болады. Қалған тілеклерді бағана атап өткеніміздей, бүгінгі тойханамыздағы студия, яғни республикамыздың ең алдыңғы студияларының бірі Давр Синема студия шегітлері қызметте. Жалларыңызға бар тілеклеріңізді естеміз. Әкелген сауға сәлемлеріңізді келін кеуге сазы сәубеттің уақытында тапсыруыңызды өтініш етеміз әзілер. Олай болса, қадірлі меймандар, тойханамыздағы сазлы сәубетлерімізді бастауға рұқсат етің дейміз әзілер. Бүгін мархамат осы бақытлы жастарды құлықлап, Қарақалпақ эстрадасының, Қарақалпақ көркем өнерінің әжейіп талант иесі қадірданымыз Амандық Жеткербаевқа нәубет төрез мархамат. Тойлар, тойларға ұласын мархамат. Хоп! Söyler söyler olasın size bakma tayfanımızda da işin mimarlarımızın hürmetlerine sazlarımız. Gözümde gördüm be gözünde tan kalıp oturman sizimge bir sonra o kildin be muhabbat balalık kalmagan кезінде туылып өссек те бір жерде қиялым бөлініп сән гүлге сен ауылдан көшіп кеткен соң мен ашықым болып қандан кеге әй құдай құдай ау не себесе қосар ау баладай да сезім мен сенде бірі жасар ау әй құдай құдай ау не себесе қосар ау баладай да сезім мен сенде бірі жасар ау жетер ме өзіңе саялар көп шығар өзіңде енді білсем сені сүйіппен жүректің ең таза кезінде әй құдай құдай ау не себесе қосар ау баладай да сезім мен сенде бірі жасар ау әй құдай құдай ау не себесе қосар ау баладай да
Dostlarımız, sazlarımız devam ediniz. Marhamat kostlarımızda toyhanamızın mimanı Dinara'nın adlanı var kaldı uşağımız. Dinara'nın adlanı. Hey! Biz
Кафедегі отырыста тойда да Әуіннің үністесі жайғана Билеуші дымың бұралы байнала Ах, бәнілінде ойнама Алауна кем ойна көңіл күй жанын Бағындырып бей алыңға сиғанын Тербететін шайға болсы бейбәрін Рина, рина, риньярын Ду-ду-ду-ду, көзі-көзі дескен, дескен Шығыз жақтан жел боп әскен Сол алаңы тыңдап еліп өскен, өскен шығармай кесте Ду-ду-ду-ду, көзі-көзі дескен, дескен Шығыз жақтан жел боп әскен Сол алаңы тыңдап еліп өскен, өскен шығармай кесте Шығышыды тыңдалар Дешіғанын ел бөп бірге шырқалар Бұл қадар, бұл қадар Естігенде жан сарайың ашылар Ұмытылар шашығаның басылар Жабырқасын тағы да бір есің ал Оның арабасы бар Ду-ду-ду-ду, көзі-көзі дескен, дескен Шығыш жақтың жел бөп ескен Сол әуінде тыңдап еліп өскен, өскен шығармай есте Ду-ду-ду-ду, көзі-көзі дескен, дескен Шығыш жақтан жел бөп ескен Сол әуінде тыңдап еліп өскен, өскен шығармай есте Қосыларымызды тойғырамаңыз, мейманы Миясардың құрметтеріне қосыларымыз жаңлайды бақыма. Миясар бүгінгі тойларымен құқылайды. Жетпесе екенсің Сен өзгелерден бөтенсің Шекерге теңе алмаймын Сен тек менің менің тенсің Толқын-толқын шаштар Елген қара қастар қабағыңай Ысы-ысы боттай Қарағаны жоқтай жанарыңай Star, ilgin kara gastar kabadın ay
ойласам ақ періштем күнде сені. Кездейсоқ егер саған кезікпесем жүрегім ғашықтықты бөлесе. Тойқынамыз меймалары Рамазан Алькантар ұжырасы, Дана Бахуан ұжырасы, Рамазан ұжырасы тұқылайды. Қалайда мен өзіңе қол жеткізсем, періштем сен ұмыту қайда маған. Жұрасы Рамазан жұрасы атана мақымады. Рамазан жұрасы ешамыз. Ерлан үнітөйлермен құқылайды. Дертімді сезімсіз ақ емдегенмін, сертімді көп сұлуға бермегенмін. Демек қадарлы меймалар, бүгін тойханамызға келген меймалардан бүгін бақытты жастарға арналған өздерінің ең жақсы тілектерін тыңласақ. Олай болса, біз бастадық әзді. Апаларымыздың тілектеріңіз бастаймыз, рахмат. Мына бүгін Ануар інім, Салтан келінім, жеңгім, қос келін түсіріп той беріп атыр. Оң болсын Құдай, мына жасылар бақытлы болсын, үбірлі шүбірлі болсын, ата-анасына қадал қызмет етсін. Осындай жақсы ниет, жақсы тойлар менің шаңырағыма бұйырсын. Рахмет, сау болыңыз. Және де мақуан жастарымыздың мұрынды қапаларының атынан қосыларымыз жаңлайды мақуан. Тойқырамызда жастарымыздың мұрынды қапаларының атынан сұраулары бойынша қосыларымыз. Неге бүгін қайнымыз құлайым, екі келін тұрып, балларына той бір адыған, балларым бақытлы болсын, үбірлі шүбірлі болсын, әмімі уақытында қуанышымды көп болсын, балларым бақытлы болсын. Аға женге, мына тойларыңыз оң болсын, балалар бақытлы болсын, үбірлі шүбірлі болсын. Құлардың қызығын көріп, тен қартайып жүре беріңіз. Сол жақсы күндеріңіз, тойларыңыз көп болсын. Атабек інім, Ислам інім, Шахноз, Мерігүл бақытлы болын алдыңызда. Бір түбіңіз, бір шақаңыз мың болсын, бақытлы ұл қызыңыздың құдайын тең көрің екеуіңіз. Екі жаққа тең де қызмет етіңіз. Өзіне оң болсын, өзіне өсі болсын, бақытлы болсын, қызметі екі жаққа да теңдей бұйырсын, бақытлы болсын. Келімен бақытлы болғайсаң, бақыт ойыңа келіп атқан екеміз. Бақытлы болғайсаң, ұл қызың көп болсын, қызығын ұратын атанаң мен бірге тегіне көргейсең. Бақытлы болың.
Еклес бақытлы болсын, өмірлі шүбірлі болсын, атанасының алдында аман болсын, бақытлы болсын Еклес. Қызымыз бақытлы болсын ұқдайым, атанасының қызметлері берсін ұқдайым. Енді келе ұқдайым, бешік тойларға келе берге ұқдайым, атанасының ұқдайым жақсы қызмет етіп сау бол жүрігісін. Сенен бей баламыз бақытлы болсын, өзіне өзі өнсін. Бақтымен бақтылы болсын, бақтылы болсын, өмірлі шүбірлі болсын. Қонақлар құлы келіпті, ислам менен шахнызлан қойы құлы болсын. Өздеріне қосып өлсін, ең бір бақытлы келіншек, бақытлы семьян бірі болсын. Әмі уақыт көздері жақсылық болсын, жамандық көрінігі, атанасына қызмет еткей. Бізде соны қуасы өп жүргеніміз құдайын. Әмі бір бақыт денсаулық тілеймін. Және бір мәрте тойы құлы болсын. Ислам Жора, Шахноз Құрдас, бақытлы болың, бақыт тілеймін. Әлілерім мен келілерім құдайым бақытлы болсын, өбірлі шүбірлі болсын. Бұл қызметі ең жаққа теңдей болсын. Now let's hit the flow. Drink it up and then drink some more. Light it up and let's let it blow, blow. Марго, ого, әкесі тайырды. Молодец, красавчик, бейменнен айырдым. Шыркын, манау, қуаныш тойындың. Ото, оқтауға келіп мұрғандыры. Ақ бүлеккенен, көк бүлеккенен құрбыларында бар. Рамазан жырасы атынан Рамазан Алькантара жырасы құлайды. Не дейміз? Қазалы берсе, Анвар аға мен Салтан апаң шаңырағына жақсы тілек айтып отыр ғой. Со балалары алдында аман болсын, өздерінен өніп өссін. Қызметтері екі жаққа теңдей бұйырып, осындай жақсы күндері көп болсын, екі жас бақытты болсын. Жырамаз меймана, арзу бүгін сөйлер мөйіпті құлайды. Біз сұға майуаларымыздан атынан, арзудың атынан. Елмейм соңына, жастар бақтыңыз. Жақсы күні көп болсын. Сондай тойдан тойға жете берейік. Оң болсын және бермейді.
бүгін інім Атабек Ислам хам келеріміз Мейіргүл Шахнозаң бақытты ойына келгеніміз екі жас бақытты болсын, үбірлі шүбірлі болсын, екі жаққа теңдей қызметі бұйырсын, түбі бір шақасы мың болсын, тойлары жәнемерді мүбәрек болсын, той қаласын. Рахмет. Сіңліміз күні күйі баламыздың тойы батқан екен, тойлар тойға ұласын, оң болсын, өздерінің өніп өсіп, өбірлі шүбірлі болып құдайым. Балла ұл қызларының үйлендірген тойланда отыра берек осындай. Тойдан тойға жеткізе берсін хам менім. And I get more ass than a toilet seat. Shake that, shake. Don't let that fine girl pass you by. Shake, just follow the beat. Shake, just follow the beat. Shake, just follow the beat. Don't let that fine girl pass you by. Adam, Kurasın, Simon Mason, Second, Adam Mason, Skinning, but. Bak bolasın jaslar. Toyla toyla olasın. Kalka havalı, yerge önemli. Бір үлкен азамат келін келер болып жетсін. Рахмет, Аттуши! Және де мақымат сасарымызды, тойқынамызды, жетінші күші. Темірбайдың шаңыра қатарынан мақымат. Және де Рай апамызды үйін төйлер мен құқлы батыры сұрауларын бойынша тойқынамызды. Және де яқшы сасарымыздан дауым өтемізді. Тойқынамыз мейманлары. 70 көшіден Семірбайдың шаңыры қазан Нұрай апамызды бүні төйлермен құқылайды. Ишкі сұрларымдың қарым сөзгендей қиыл бағынан. Сұрлар бүнші мақуат 70 көші Семірбайдың шаңыры қазан. Міне бүгін Шахнозбен Исламның бақыт тойына келіп отырған екеміз. Құдайым бір бақытлы болға, елге елеулі, халыққа қалаулы ұнсаларын өржетіске. Со атамасына қызметі бұйырғай. Атабек жұра тойын оң бола берсін, өмірді ұзақ болсын. Құрдас менің бақытты болып, алдыңда кішкентайларың аман болып, атаңдан қалдыңда сен аман болып, құдайым бақытты өмір сүре бер жұра. Тойлар оң бола берсін. Құрамызды 70 көше Темірбайдың шаңыра қазынан. Рай апамыз құқыла батырмақ мұмақ. Міне келген меймандардың баршасына бүгінгі шаңырақ иелеріне арналған өздерінің ең жақсы тілектерін бірге тыңдап, барлық айтқан тілектер Алла дәрігінде қабыл болуын тілеп қаламыз. Ләйім бүгінгі қосылып жатқан жастар ата-анасына бір мейірімді болсын. Бүгін сіздің қызметіңізде дабыр сыйым өсуде жігіттер қызметті болды. Сонымен бір қатарда бастаушы, яғни тамады жігіт Бахадыр Жафар. Баршаңызда болса тойлар болсын. Қатар үшін рахмет. Тойқынамызды бәрінші Бердат Сапқозыдан келген меймандарымыздың атынан. Шахнозың дайы жеңгелері, бикешілері ашыпалардың атынан сұраулары бойынша. Жаныңа барсам қалай кетеді, әдемі бейлеп.
алсам қалай кетеді әдемі биле әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған дейді Я тебя люблю, если ты хочешь, сахина куплю, сахина куплю. Хотоша волнаша с узым глазаган, сюемен узым да кулак салмаган, сен шумага. Жолтыр гуйле, жарасы бустыны хотоша мощный, жайгана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді, әдемі биле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған дейді. Жолтыр гуйле, жарасы бустыны хотоша мощный, жайгана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді, әдемі биле. Және де оқыған сыздарымызды, тойқынамызды, күйі баласы Құрал Зүлфияның шаңырағатларынан қосықларымызға қоғат. Күйі баласы Құрал Зүлфия құлғайды. Жаңғырған өмірден шыққанымша тоқтама, маңдайын
Шапалақлар, шуғыла ансамбілі. Рахмет. Рахмет жігіттерге көз тимесін. Енді ортамызға аналарымызды мұрат етеміз мархамат. Салтан анамыз ортамызға келеміз. Зілихан ханамыз келеміз. Дарыгүл ана ханамыз ортамызға келек. Келің мархамат аналарымыз. Ортамызға келек өтініш сіздерден. Аналарымызды ортамызға мұрат етеміз. Бүгінгі жастарды дүниеге келтірген аналары ортамызға келсек. Өтініш. Келің мархамат. Афа, естіген ғой мен, ой, отырып атсаң, кел берман, ортаға шақырып атпан ғой, кел, кел. Аналары ортамызға мұрат етеміз. Дарыгүл апа, келе қойық. Келіңіз, Зілиха апа, келеміз. Салтан апамыз. Келің, қасыңа. Салтан апа, қане? Келіңіз, сөйлеп келіп тұрамыз. Келің мархамат. Салтан апа қане? Шақырып жіберейік ә, өтініш. Салтан апаны шақырып. Салтан апамызды ортамызға мұрат етеміз. Қадірлі меймандар, енді ортаны ашамыз. Әмі орламызда отырайық. Аз деген болса да сабыр етейік. Орламызда отырайық. Жаңа күніңменен ойнадыңыз, күлдіңіз. Ендігі нәубетті бізге де нәубет берін ара тұра. Сіздерден өтініш керек. Міне де тұрып алайық. Салтан апамыз келеді. Құда қалайсы. Міне аналарымызды ортамызға мұрат етіп атырмыз. Келін кеудің қасында тұрған меймандар, естелікке суретке түсетін болсақ шаққаластырып түсеміз. Келін кеуге әзір рұқсат етіп орларынан тұрғызамыз әз. Салтан апа бар ма қайтып кетпей? Кел, апа. Ал міне ортамызға біз үшін ең ұлы инсандар, бізді дүниеге келтірген, біздің бүгінгі күнге жетуімізге себепші болған аналарымыз ортамызға мұрат етіп атырмыз әзілер. Ана бұл дүниеде ең ұлы инсан. Ана бұл дүниеде ең ұлы инсан. Білесіздер ме? Бір данышпаннан сұрапты, бұл дүниеде мен міннеттаршылық білдірсем бірінші нәубетте кімге білдіруім керек депті? Анама ма, әкеме ме? Бірінші нәубетте анаңа білдіресің депті. Екінші нәубетте де анаңа білдір, үшінші нәубетте де анаңа білдір, соң әкеңе білдір депті. Не үшін үш мәрте анаға, бір мәрте әкеге? Сені дүниеге келтірген үшін бір мәрте міннеттаршылық білдіру шарт. Сен түнлерде тұрып аш болып оянғаныңда, түн ұйқысын төрт болып сенің қарныңды тойдырып емізген үшін және бір мәртебе міннеттаршылық білдіру шарт. Әзір. Сен түнлерде бала уақытында бірінші болып тісің шығып кесел болған уақытыңда бір күнде 24 сағат уақыт болса, 24 сағат уақыт ұйқыламай саған қараған үшін және бір мәртебе міннеттаршылық білдіруің шарт екен. Онда не үшін әкеге бір мәрте? Түнде сен оянғаныңда, түнде ауырып жылағаныңда әкең орнынан бір тұрып, ана балаға қарасы деп дәлше жатпаған үшін бір мәрте міннеттаршылық білдіріп болады екен. Уақыт өтеді, аналарымыздың жасына жас мінеді, аналарымыздың белдері, аяқларына ауру пайда болады. Не үшін? Себебі баласын ана 9 ай 9 күн қарында көтереді екен. Сол 9 ай 9 күннің ішінде қарнындағы бала қайсыдыр күн аш болса, ананың сүйегінен азықланады екен. Соның үшін уақыттың өтуіменен аналарда белдерінде, аяқларында ауру пайда болады екен әзіздер. Біз үшін өзінің денсаулығынан кешкен аналардың құрметіне бір қолдап-қуатлап шапалақлар ұрпайық әзіздер. Алдымызда жәннетті аналарымыз аман болсын. Жәннет аналар аяғы астындадыр дейді. Сенеміз бе? Жәннет аналар аяғы астындадыр дейді. Еркеклердің аяғының астында не бар онда? Суаш? Отыр, сен аяғында суаш шығар. Еркеклердің аяғының астында 41-ші размерден басылап 45-ші размерден туфли бар дейді. Қате. Еркеклердің аяғының астында дәулет бар.
күш қуат бар. Осындай перзенттерді дүнияға келтіретіндей күшті күш бар ода. Осы бүгінгі осындай бақытлы күнінде жастар жүрін аналарымыз арман жүре дегеніміз келін менімен бірге сөйлесіп партия жүргендей болып. Сәл арман жүрек, арман. Сүрім, сүрім сіз. Мынақтан басқаша болайын деп тұрды бүгін. Артылау келін, ана төрге барып тұрамыз. Бүгінгі осындай бақытлы күнінде біздің аналарымызға өзлерінің сауға сәлемі бар міне. Ұлларының, қызларының әзір біргелікте тапсырға рұқсат етеміз. Шатлықларым сыймай кетер қанама, балам деп кіріп келсең бөлмеме. Періштеге ұқсар деймен хаслында періштелер ұқсар менің анама дейді. Аналарымыз алдымызда аман болсын. Маэстро музыка сауға сәлемдер тапсырамыз. Табысларым тек сен арқалы, алғыс алдым тек сен арқалы. Сен тауымсаң сүйер арқамды, ана жаным барына. Шапалақлар! Анам деп жаз төк келер азба, бауырқым боп шөк келер азба. Мехір көрмей өт келер азба, ана жаным барына шүкір. Бағышлайды қанатлы сезім, балам деген бір ауыз сөзін. Байлығымда, бақтымда өзін, ана жаным барыңа шүкір. Ана жаным барыңа шүкір, айтсам да аз қаншама рахмет. Ана жаным барыңа шүкір, бағышлайды қанатлы сезім. Балам деген бір ауыз сөзін, байлығымда бақтымда өзін. Ана жаным барыңа шүкір. Қасыде аналардың барына шүкір. Бағышлайды қанатлы сезім, балам деген бір ауыз сөзін. Байлығымда, бақтымда өзін, ана жаным барына шүкір. Бағышлайды қанатлы сезім, балам деген бір ауыз сөзін. Байлығымда, бақтымда өзін, ана жаным барыңа шүкір. Аналарымыз алдымызда аман болсын. Қол шапалақлар! Рахмет, рахмет. Мына туған туысқанға рахмет. Енді орнымызға отырып жайғасып алайық. Аналарымызды тек осындай тойларда емес, осындай жақсы қуанышты күндерде емес, күнде-күнде халынан осындай хабар алып, аналарымыздың кеулі кейфиятын көтерейік әзіздер сілерден өтініш. Аналарымызда ата-аналарымыз аман болсын. Рахмет туған туысқалар енді ортан ашып, келін күйлерді қалдырсақ сол жерде. Ашық, рахмет. Мыналар бір-бірін әрменге шығарып сабатқандай. Рахмет, келін күйлерді қалдырақ енді, болды. Ажапалар, аналар, сілерден өтінішінде туған туысқалар. Рахмет. Келін күйлерді. Рахмет сілерге, сау болыңлар, рахмет. Мен қарап келе қойын өтініш сілерден.
Рахмет. Жігіттер, естелікке сөйлікке болдық ба? Мархамат, Атабек. Берме алдыға келікше өтініш. Ислам, келің сізем, келіңлер, сілерем келін, келіңлер. Қасында келіңлер, келің. Түнер түрәш кеп. Болды, рахмет. Ал енді, енді міне бүгін көріп тұрғаныңызда екі жүп. Хазір ортамызға бірінші ол Атабектен сұраймыз. Рахмет, мималлар тәшіланып алайық. Бірінші ол Атабек. На мамаларымен сөртке түспеп тұғы. Келің мамалар, келің бермен. Естелікке сөртке түші берсін, келің. Бермен алдыға шық. Ай, о. Ау, бермен алдыға шығар бір түсір. Хазір бірінші ол Атабектен сұрайын. Аналар келемен дегенше. Атабек, өзіңнің ортада сені ұялтырмайтын маған екі жораңның атын айт. Сен кім о? Қожабаев? Қожабаев! Шық! Екіншісі бұл ұялтырмайды гарантия. Шамала қылан жігітке бір! Қолдан қолдан! Қолдан! Өзің тұста. Екінші жігіт! Екіншісі? Үсіндай, үсіндай бірақ шоғынан жібер. Ортаға ортырамыз, ой, орта. Кел, аналары келіп тұрым. Қасына келіп тұрым. Сөйлет көтсеміз, кел. Ау, жаң, үшінші сұйықты. Афа, келмесе сөйлет көтсіш берсен оңа, афа. Көсе тойда жүрсең сен, ой, ой, кел бір ман сөйлет көттіз. Екіншісін айт, екіншісін, бірақ сұндай болсын, шоқ болсын. Ана, ортаға шығып, қыздан бетір болып, назданып, отырып қағандай болып. Керек емес. Афа, гүлтісәл түсіріп тұрамыз төменден, афа. Рахмет. Қараң, қараң, мына фотограф. Яш, түсір бал. Қожабай сен ана ортаға барып тұр. Қайдам, мен Қожабай, Қожабай деп атқан. Мен Бекжан деп атқан күні мен. Рахмет. Рахмет, болды ғой, ә? Екіншісін айтты. Сондай. Ринат! Кетті Ринат! Ринат қашамалат! Ринат! Ринат! Ортаға шық! Ринат! Voel het voor me, voel het aan. Proeven zal je zoete laag, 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 Rahmet. Laag. Rahmet, Atkaz, Rinat, paydaş yok. Rinat. Rinat, şıkat dedi, Rinat. Şıkasın mı, şıkmaysan mı, zonayt? Şıkmaysan mı? Davay, davay. Başka. Aa, anacı git kolunu götürür adamı, kok futbol götürür. Kim? Kim? Roma. Roma? Ramazan. Ramazan. Kıta! Строишь глазки, строишь глаз. Что за сайт? Оу! Подхожу к тебе, немедленно, со словом «страсть». Молодец, мой. Рахмет, молодец, Рамазан. Ринет қайт, вообще болмай деген. Так, енді сіз тәрептен, Ислам, екі жігіт сондай шоғынан болсын. Біріншісі? Арман. Кім? Арман, Арман. Арман, кетті! Рахмет, екіншісін айт, екіншісін. Ислам, екіншісін айт. Султан. Султан! Рахмет, біздің Султан олай. Оу, Султан. Біздің Султан масқара екен. Ал, енді төртеуіңіз әнеға шығын. Жүрген жүрген сөйткөз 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 Жарқынай! Кетті Жарқынай ортаға шығасын! I am a disco dancer I am a disco dancer I am a disco dancer Мұна достың ба, нең нау? Сен сұрыңсыз ба, достысыз ба? Солай шығар, менем жәмшік бұл. Так, екіншісі. Микош. Микош! Рахмет! Әне, біздің Микош пен Жарқын айшықта әзір. Енді сіз тәрептен екеу. Біріншісі? Біріншісі? Несибелі. Несибелі? Несибен молдыға шық деп. Oh my God! Oh my God! Рахмет! Рахмет, бұшып! Үйдің үшімен ма білдір бұл көттіңіз көсілер? Несибелі шықты. Так, екіншісі? Айжамал.
Ay Jamal, kete. Ay Jamal, hop hop. Ay Jamal, ortağına çık. Ay Jamal, gel. Hop hop. Rahmet, rahmet geldik. Na iki ol, kanıkta ya iki ol ki. Yani sen artla tırağa, yani bu etmiş. Sen ortağın aşağımız, gelin göğü size karap durun, size karap durun. Size törtüğünüz ne kaşık? Tört çıgıt ne kaşık? Tört çıgıt. Tört kız ne kaşığımız? Söyde Trump's bir ma adla uçulsun adla. Yen ortan aşam sen arma aş. Mine her kim uzeri şakırdı, sizlerge isyendi. Usulardan avroyun tok boğuşun gürüsüyemiz. Yen bunlar polnoy gürüsü etme garantiye verip durmaz. Yani gördüm bunların ayağı alsın. Al, olay olsa birinci olup ke. Atın neydi? Arman. Ortamızda Arman hem de Miyassar düğülü oladı. Kimnin tarafı küşlü? Bergelikte karayımız hazır. Sizler ortağa karamasanız bulmayın. Kanday müzika oynayınız Miyassar? Zarubijni. Zarubijni. Dabay dabay. Zarubijni deyit. Arman. Sotta Zarubijni oynayıp ala berse kızın yolcunu işe koy. Bir körsü. Hau. Al. Yaxşı hau. Miyassar bakıra vermeyin. Jaman gözümün kıradın. Ortağa şık. Ortağa. Maestro, salubiz, get down, yeah! What you gon' do with all that junk, all that junk inside get your trunk? I'ma get you drunk, get you love drunk off my hump. My hump, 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 my lovely little lumps. Yes. Check it out. My hump, my hump, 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 hump. Рахмет. О, мынау. Рахмет, лай шығамыз кел, арман бе. Арман, мына о, мынау қақ, мына мейлем қалды, нағыз мен ойнап, не қашы жоқ. Шашы жоқ. Ит қоған не сен? Ал, демек, Миясар жақсы ойнатты дегендер шапалақ. Ау, кім, сен мыналардың қатарындасың, шапалақ ұра бер. Бүйт тұра бермей, шапалақ ұр. Al, Arman жақсы ойнатты келер. Құдай ай, біздің Арман жаман ойнайды да, жаңа көрдіңіз ғой. Мынауларын дақшатып кел. Бірге нөл ұтылып атсыз. Ке. Ке. Қандай музыка? Жарқын, білемін яш, қандай музыка? Парқы жоқ деген музыка жоқ біздерде. Қандай? Қыздарын сайлау. Ок, сен сайлағанда батыр. Жарқын ай, скажите, пожалуйста. Арқайын ойнайтын? Arkayın oynaydın muz yok, üçlü böbürün. Ket, yesa. Hop! Ket, ket! Не болды? Тамыр тартып қалды мен қорқып тұрдым. Аяғым былай былай істегені. Ой, о, тоқта. Тоқта мен бір сұрап алайын. Қайсысы жақсы ойнады? Жарқынай. Жарқынай. Қайсысы жақсы ойнады? Султан. Султан. Осы бастан бастап екеуінің кәпірі жеріне шықпай жатырды. Келісіп алың екеуіңіз. Так, Жарқынай жақсы ойнады дегенде шапалақ ұрамыз. Султан жақсы ойнады дегенде. Рахмет, рахмет, мархабат. Тұрып аламыз. Молодец, Султан. Ке, ке, ке. Қандай музыка? Білмеймін деген музыка жоқ. Кім оқиды деп атқан? Орысша сөз айтпаса? Оу, қандай? Зарубежный. Полный өзіңе сеніп тұрсың ғой, иә? Яш. Зарубежный дейді.
Биз жүрүп бакым чечпесең азыр нетип каласың ким? Марамат, зарубежный! Рахмет, рахмет, рахмет. Чоту кейінгі оқылар, балалар қыздар қосап ойнап баратыр ма? Хәмме шыға салам. Бейді бірін бұл. Так, Рамазан, е? Рамазан жақсы ойнатты келі шабыл оғырамыз. Неси бейлі жақсы ойнатты келер? Құдай айымнан бәрі сен көр алмайды. Бір өм шапал оғырам жоқ. Бұлса сол столдан шықтың көсен. Сен бірге ашшы өтсен қолар менен. Қой, апай болған мен шапалақ ұмай ма таңдырышын? Ке, Бекжан, ке, Байрам, ке. Нормалі қосық қой ен, құтылық болдың құн, еғілай ені мен. Қандай қосық? Дезенкі? Дистанса сақылап ойнай ашы ма? Сен кім тошын ойнайтының қосат бір көн жоқ соң қой? Мархамат, лизенкі бір көріп алып өз. Қане Бекжан! Рахмет, рахмет, рахмет. Мына қыз лизингіден басқасына ойна алмайды екен. Көп тойларда лизингін шаңқыттым деп атыр. Ал лизингінің құрметіне мына қыз жақсы ойнатты келе шабалақ. Не білесе, гілін іштарлар келмеден сілер беттен, е? Қайттаны әз. Давай, давай. Е, лизингі қойын, нарман. Ал біздің Байрам бит-бит жақсы ойнатты келе шабалақ. Яқшы. Енді қызларды қапа қылмай, қазір қызларға бір-бір сұрау беремін. Қызлар дұрыс жауап берсеңіз, подарка беріп қайтарам, айтшы ма? Кеттік, мына не үшін сурет сатып жүрпей? Бір-бір сұрау. Болған, сұрауға дұрыс жауап бердің, подарка береді. Ана үстінде подаркам берме, жақынлатып жіберші, өтініш. Бір сұрау беремін. Так, қайда тұрасыз? Нүксте. Онда бір сұрау. Шымбайға дейін неше поворот бар? Екі. Точно ма? Қандай-қандай? Оң шеп. Шабалы құрып қояқ. Оң шеп. Шымбайға дейін екі поворот. Подаркасын бүрін әкелеміз. Әке, подаркасын әкел, қане. Сізге сұрау. Ашпай-шай, жай жүрсің бе? Так. Маған қараң. Жастап, тыңлап аламыз. Алма, Қарғалпақстанда қаяқта өседі? Алма. Бағдады. Қаяқта? Бағда. Бағда? Бағда енді пісір. Алма өседі ғой, бағда кім бұл? Қаяқта өседі алма? Теректе. Теректе өседі ғой, болғаны ғой сол. Алтын ордада дейдім. Давай, яқшы, яқшы, қойса, қойса болды. Яқшы деп отырмын ғой. Так, сізге. Ең аңсат сұрау сізге де. Ең аңсат сұрау тыңлап отырасыз. Ау, ау, яқшы дедім, қоя қойса екенді, ау. Екіміз болса шыққан екен, сөйлесіп қайтады. Болды. Азып бір сұрау беремін, нақыл беремін, нақылдыңызын қате айтасаң. Дұрыс айтпайсаң. Қате айтасаң. Келістік пе? Кеттік. Мақтаған қыз. Қате айтасаң. Тойда билейді. Тойда билейді, молодец. Последний сізге. Қате айтыңыз керек, дұрыс айтпайсыз. Жыламаған балаға. Жыламаған балаға. Нан қайда? Жыламаған балаға. Ау, айта тұр, нан қайда? Молодец. Ау, сен кім әмесін қайран қылдың ғой, неді? Ана қайда, мұна қайда деп құлағыма кеп бақыра береді, мұна туысын айт. Әке, қызларды, қызларды сыйлап, Мархамат, сатам, нау сізге. Әке, не ой болды дейді, бұл құй, нау сізге. Әке, нау сізге. Алып тұрам. Әке, саған ес сәт жоқ айтайын, білемен. Нау, мұна яқы, қайықта, ау, мұны сөйме кет болан. Рахмет, қызлар орымызға мәз, балалар келін, төрт бала, төрт бала қалын. Ке, төрт жігіт келеміз. Сізге келінге орымызға бара берің енді. Сіздер анықлап бердіңіз, мұна яқы шықса, мұна яқы шық. Келінге орламызға отырамын, төрт өміз. Қасыңызға бір-бір жораларыңыздан алып қайтың, Байрам, бір-бір жораңдан алып қайтпа. Жора, жора, жораңдан алып кел, жораңдан алып кел.
Yaş. Merhamet, bir jörelerimizi aç. Lan yok. Bol bol, kasında dur. Hesap. Bola biri de onu yalasın, yani odan artık. Kane, kim kim jörası, kasında tursun. Bayram jöran var mı, yok mu? Hani. Bir var, iki var, üç var. Ki, gelin jöra joldaslarım. Yendi bu tek ballar bu, menin ötkeretin oyun. Jigitlerge de padarkı var, yine. Korkpaysınlar. Bu en ansat oyun. Tek şartı özgüret boğan bayram. Alınam gördüm. Ki, sen birinci kim, ne haki? Bayram sen yanında dur, alslav, alslav durun, birbirinize karap durun, hey. Ki, süt, birbirinize karap alın. Açmasız, kit de kaç durun, ötünüş. Törtüncü sikki. O sen anayi kabar. Ermeye kabarmayasın, gayr. Arman bir. Al, jigitler. Oyunun şartı kadimgi de, tek... Oyun burungu da oynayımız, tek şartı özgüret. Men, kaligin nerseni aytaman, birgelikte isteyimiz. Kaligin nerseni aytaman, birgelikte isteyimiz. Sım... Tavuk geldi mi işte? Ya, ya, tavuk geldi miyim mi oldu? Süt, dur. Kes koya. Maestro, tayin kettik biz, basladık. Hop! Oyna! Gül bulamız yıkoğumuz. Gül, gül bulamız. Gül, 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 gül. Tiz, tiz, tiz. He, he, he. Ho, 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 ho. Bu ne normal? O ne? Kandai gül? Naypur. Kandai gül? Roza gül. Roza gül, yalıp durgan bir gül birbirine. Normal ne oldu? Normal ne? Normal ne? Tüsündünüz o yendi ya? Yen kıyılla bulat. Mayıstır kettik. Bane, hey, my back. Hey. Bane, my back. Hey, hey, bane. Hey. Taspaka bulamız, taspaka, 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 tiz tiz tiz. Taspaka yenge insigen çıkadı. Yenge insigen çıkadı, taspaka, taspaka. Oy boy. O normal. Buna taspaka kopuşuk, kurtoy taspaka. Normal, maladis, maladis, dur. Jigitler, yenge insigen çıkadı diyen kapı olmayız. Marhamat, maestro, kettik. Her bulamız. T t t degen her. Yenge insigen şığa. T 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 t. Ha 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 ha. Anam niye qatır mayku? Anam niye qatır us? Ha. Ha anam yenge de biri duğan anam qoy. Ay, mınalar tutatın şığardı oylayım. Mine t degen mine. Rahmet. Rahmet jigit. O mınaw mınan kesin udulup qaldın. Rahmet. T desem bunu niye senden bilmey qaldı? Savaş çok battı degenden bilmeye atır o. Marhamat kettik müziğe. Hop! Hey! Hop! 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 El mene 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 ito bum bum. Mami rufe bum bum. Mami rufe bum bum. El mene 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 ito bum bum. Meyek koyup otkan tavuk. Meyek koyup otkan tavuk. Meyek de koyup otkan tavuk. He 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 he. Maladies mine. Tata. Ya bunu normal mi ne? Kanday tavuk? Maken tavuk. Maken. Oy maken diye bildirmem bu yendi. Kanday Baytsov'i koraz. Ako ne? Şeytan tavuk. Baytsovski. Tamam bunu Baytsovski. Kanday. Şeytan koraz. Şeytan koraz. Bunu kolay soğuk oturttu da. Tükeyce süt kütte ya. Kanday tavuk. Livoy. Lyon? Taza parodiya bu ya. Tır. Normal. Marhamat müzika kettik. Hop! Өрмекші боламыз, қырғаяқ, өрмекші. Ең кейін істеген шығат, қарап тұрман. Қарап тұрман, ең кейін істеген шығат. Ау, анау неге тұр қасына барып сөйлесіп? Ау, мына үстіне міне бірдің айлам кеп, ей! Ана астындағын қолайлап, ау, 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 ау. Мына ұлыма қолайсыз болды, не нормал? Мыналар неге батыр? Неге тұр мынаңыз? Я, Алтайым, мына мен өрмекші жерде тұрып тұрсың, сен неге батыр сонда? Өрмекші түргеп тұрады ғой. Е, түргеп тұрған өрмекші ме? Қане, қане, түрге? Niye mi? Ben nerede görmek istemiyorum? Kim bu? Aslında öldürüyorsun. Dur. Ay sen dur. Senem aslında tüz aratıra yattı. Var.
Махамат, кеттік, последний, кеттік, бұл үш қарасы. Ақ көлек деген, көлек деген құрбыларында бар. Бақ дәулет деген, нұр дәулет деген қастастарымда бар. Терекі өрміліп баратырған жылан. Терекі өрміліп баратырған жылан. Кеттің аз біреуіңіз, кеттіңіз. Міне, міне жылан. О, мұнан не қыватыр мұнан? О, мұнан не қыватыр? Папа мен әп кеттіп еткен деген қыватыр мұнан. Екіңізге рахмет. Екіңізге міне төртеуіміз қалды. Последний. Кім ұтса подарқанымыз. Кеттік. Ақыма, последний. Оп! Ау. Қайсы аға ұсады? Мұнау, мұнау, айтың. Мұнау ұсап тұрып па? Мұнау ұсап тұрып ма? Екі ом ау болып тұр, е? Екі ом ау, яқ, екі ом ау, қалмай атыр, жібер. Жені кеттік, май сұр кеттік. Бастық. Оп! Жылан болам, жылан, жылан, последний, жылан, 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 жылан. Ау, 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 әне, ау, ау, тұтап тұр, яғы, мұнау не? Я, біз еңіз, яқшы, мұнау не ғатыр, мұнау? Мұнадай жылан көрдің өміріңде? Қой, кобра мен сен, мұнау? Қой, мүлі жылан, мүлі қимылда батыр бешер, тірі жылан, мұнау мүлі. Рахметсілер, Молодец. Мына бір жерін қинадың бірақ айтайын. Так, мына жігітке бір шабала ұрып қояқ. Рахмет. Әке. Подаркілер тапсырамыз. Қолы шапалақлар мен той иелер тарапынан даярланған сауға сәлемдерім. Рахмет сізге. Анау сізге. Дақанса күрескен үшін рахмет. Рахмет жігіттер. Кімнің шаңырағына барсақ, ұсындай жошлы тойхананы көтеретін жігіттер тойда көп болсын айтыр. Сіздер арқалы ойын қызық өтеді. Демек, қадырлы меймандар, баршаңызды ортаға ойынға мұрат етеміз, тойдың заңы ойынза. Сіздер үшін сазды сөйлеттеріміз нәрді, мархамат. Баршаң меймандарды ортаға ойынға мұрат етеміз. Тойқынамызда Исоқтың бәрше группалы шоралардың әтлерден қосыларымыз сауым өте. Тойқынамыз меймандары, Исоқтың бәрше группалы шоралардың әтлерден қосыларымыз. Вечердан қалмайтын, қалмайтын, таңды таңға жалғайтын кездер ай дедім. Сұлу қыздар қайдасын сол баяғы, сендер жайлы естелік бал ғой әлі. Қайт оралма шақтар ай, жүріп тулап жатқан ай. Тәтті кездер қайдасын сол баяғы, бал сезімдер жүріпті бар ғой әлі. Сәттер ай, қайт оралма сәттің ай. Сұлу қыздар қайдасың сол баяғы, сенге жайлы естелік бал ғой әлі. Шақтар ай, жүрек тулап жатқан ай. Тәтті кездер қайдасың сол баяғы, бал сезімдер жүректе бар ғой әлі. Қайталан ба сәттер ай, қайт оралма сәттің ай. Жәнеден ақынан сөйқынамызды мұрындыға саналары Мұрат Зүлфияның қатарына бақымат. Өйқынамызды Мұрат Зүлфия мұрындыға саналары бүгін сөйлер мәқтіплайды сұрулар бөші қайқынамызды мұрындыға саналарының қатынан Мұрат Зүлфияның қатынан. Балдан да басқадан да татта
Сатын жүрілары Арзу Ерлан, Азыл Сыражды атанан сұрылары бөлші қосылан ұзақыма. Асатын бәр жүрілары Арзу Ерлан, Азыл Сыражды атанан. Сатын бәрші жоралары Ерлан Арзу Әзіл Сұрашы Атана Вахуан Қоңсылар ғазынан саламат ұғамыз бүгі төйлер мәртіқті батырым атымаз өйлер төйлер қалас Қазарымызды бес сағы қоңсары Байрам Зілбарды қазына бақымар. Байрам Зілбар бүлтелермен құқылайды бақымар. Бес сағы қоңсары қазына. Байрам Зілбардың шаңыры қазына. Қырымызда бес сағы қоңсары Байрам Зілбардың жаңыры қасына. Uno
Және де мақтанат сойқынамызда 5 саға қоғыстары 70 көшіге парақат сенатарынан қоғыстарымыз жаңлайды. 5 саға қоғыстары 70 көшіге парақат сенатарынан қоғыстарымыз парақат бүгін жойларын өтліқлайды. Қойқырамызда 5 саға қоғыстарын атынан 70 көшеден парақат сенатарынан қосыларымыз ақымақ. Парақат бүгін сөйлерімі құқы қобадырайызды. Сорғылары бойынша шан сарба қосыларымызды. Бәрші-бәрші 5 саға қоғыстарының атынан 70 көшіге парақат сенатынан бақымат. Бәрші 70 көші қоғыстар яшамыз бақымат. Атоштың жорасы Айдос сенатардан қосыларымыз жаңлайды. Атоштың жорасы Айдос өз өлермен құтықлайды. Ақылады Айдос сенатына.
Және де ақыла той қырамыз меймалары 9-шы ғығыласы құрметлені қосылар ұшан айда. Той қырамызды бәрші 9-шы ғығыласы атайдан қосылар ұмыз. Сойғырамызда 9-шы ғығыласы құрметтені қосыларымыз. Мимолара, тузын шоу, бегласы, атанам, усвар, усмахуа. Эй, макария, макария, макарина. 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 Chop on a nigga, turn him to a sprinter. Ooh. Bitches on my dick, tell him, give me 1 minute. Ayy, Macarena. Ayy, Macarena, Macarena, Macarena. Ayy, Macarena, Macarena, Macarena. Ayy, Macarena, Macarena, Macarena. Ayy, Macarena, Macarena, Macarena. So you're gonna say, I'm gonna say, I'm gonna say, I'm gonna say, Тоғызыншы күгілар шетерін атанан ұсқарымыз бар бұа. Тоғызыншы күгілар шегітерінің атынан ұсқарымыз. Тойқырамызды бәрші бәрші 9-шы ғығылар шегітердің атарынан бақымат ұсыларымыз сұрулары бойынша. Шетерін атанам ақыма құсыларымыз ісе. Boom, boom.
Жене Тетрожиновса, Исландан Жорос, Хайрат Мирас, Унитойлер Мерсту Флайн Вахман. Хайрат Мирас, Сенатина Вахман. Исландан Жоровара, Хайрат Мирас, Сенатина. İslam'ın şuralara hayrat miras ünitoylar mene kutluklaydı. Şenede akıyat saslarımızda, toykıramızda Gena'nın şuraları bakıyat. Avto grupu olaslarının atınan Samad Sultanbek Tenatlarından kozlarımız davet edin bakıyat. Gena'nın avto grupu olasları Samad Sultanbek Tenatlarından sorulları boyunca Jasar Bak kozlarımızdan. Все твои понты для нас уже давно не левел. Не удивишься, но у нас все подтвердил. Огонали нам проблемы. Снова всем этим огнем нет, я не плавлю. Все такая нежная. Ох, ты дорожный колледж, группа Лассара. Самат Султанбей, Сенатина Мархват. Самат Султанбей, Пугатюляр Мехтухлайда. Сойгырамызда Генаның автодорожный колледж группы Лассары Самат Сулганбек Куклайда.
қалған қосыларымызды қойқырамызда. Атабек және де Исламның ағасы, Салтик ағасы бүгін тойларымен құқылайды. Сұраулары бойынша. Қойқырамызда Атабек Исламның ағалары, Салтик ағасы әтарының сұраулары бойынша қосыларымыз. Салтик ағасын атына бақыма. Гитара мен ән шырқат, түрі-түрі-түрі, түнгі таңғы шалғады, түрі-түрі-түрі, сұлуларға жалында, түрі-түрі-түрі, сиренаны арнадық, түрі-түрі-түрі, әр біз жүт әнге салған, осы бір ән есте қалған. Исламның жырасы Азамат жеңіс бүгін тойларымен құтылайды. Тойқырамыз меймандары Исламның жыраларының асынан Азамат жеңіс сыйлықтарынан сұраулары бойынша бақыланшы сарбап қосыларымыздан. Исламның бәріші жыраларының асынан Азамат жеңіс сыйлықтарынан. Ladies, pop your backs with it. Ladies, pop with it. Lean with it. Pop with it. Snap with it. Исламның бәріші жұраларының атынан, Азамат жеңісің атынан. Құрамызда Исламның жұрылары, Азамат жеңі жұрыларының атларынан сұрылары бойынша жақсы арба қосыларымызда лақуат. Сара 70 көшеден парахат бүгін тойларымен құтылайды. Бес
сығы қолысары жетінші көше парақат еқшағызға қуан парақатсың азына. Chick say she ain't down, but chick backstage when we in town. She like men on drums, she wanna hit and run. Yeah, that's the speed, that's what we do, that's who we be. B-L-A-C-K-E-Y-A-D-D to the E, then the A to the S. When we play, you shake your ass. Shake it, shake it, shake it, girl. Make sure you don't break it, girl. Turn it up, turn it up, turn it up, turn it up. Come on, baby, just pump it. Совесен Аграрный университет группаласары Усмадин Беканың асынан қосыларымыз бар қуат. Усмадин Беканың құқлайын бар қуат. Аграрный университет группаласары Атабекті бұйын жойларыменен Усмадин Беканың құқлайын. What you gonna do with all that junk inside your trunk? I'ma get you drunk, get you love drunk off my heart. Тұрғырамаз меймалары, Атабекцин Аграрный университет группаласары Усмадин Беканың атына. Lovely little lumps, check it out. My hump, my hump, hump. Сара, Усмадин Беканың асынан тойғырамызда сарулар үмінші ұлсыларымыз әрсе. Рахмет, сау болыңыз, саламат болыңыз. Мархабат, енді бүгінгі бақытты жастарды ортамызға марат едіңіз, мархабат. Атабек Мейіргүл, Ислам Шахноза ортамызға келек өтініштілерден. Мархабат. Келің, мархабат. Атабек Мейіргүл, Ислам Шахноза ортамызға келек өтініштілерден. Келің, келің. Атабек Мейіргүл, келің, келің. Ислам ғане. Шахноза, Ислам қане? Олай тұр болай, сөйірді. Ислам қане? Сыртта Ислам болса шақырақ өтініш. Келдім бар? Демек, қадірлі меймандар, ортамызда бүгінгі бақытлы жаслар, келің мархамат. Әзір Ислам келеді сіз жерге. Әмде бүгінгі келген меймандарға, әмде ұсындай етіп шарайет жаратып берген
ата аналарына деген мінеттаршылық тілеклерін әзір біргелікте тыңлаймыз. Қадірлі меймандар, келген меймандар аз екен, шауқымды аз айтсақ, ислам келдің бе? Әлбетте бірінші нәубетте Атабектен естеміз. Мархамат. Әуелім бала, салам алейкум әммеге. Не дейм сол, әммеге рахмет, сыйлап келіп отқан. Ол едеме, ата анама, туған туысқанларыма, ағама, әммесіне рахмет айтамын. Не дейм, сау болсын, аман болсын. Бұлайым, қызмет Алладан қайтсын, ауырмасын. Рахмет сол, әмме. Рахмет, қолдап-қолдап қойсақ болады, шапалақларды ұрып. Мархамат, ендігі тілек нәубетін, әлбетте, исламнан естеміз. Мархамат. Әмеңізге, семьямызды сыйлап келіп отқанға рахмет айтамын. Бірінші ретте ата-анама, үлкен апама, көп-көп рахметлерді айтамын, туған-туысқанларыма, алдымызда аман болсын. Осындай ғып халқымызға той беріп атқан екен, көп-көп рахмет айтамын, аман болсын. Рахмет, сау болыңлар. Мархамат, ендігі тілек нәубетін аппақ лифасқа бөлінген Мейіргүл келініңізден естеміз. Мархамат. Әуелен бар, хаммеге, ассалам алейкум. Біздерге сайлап келіп отқан ағайлерімізге, хаммесіне рахмет айтамын. Стойды, мұшын ғып өткеріп атқан мама мен папама рахмет айтамын, хаммесіне алдымызда аман болсын. Шафалық ұрып қойсақ болады, әзіздер. Мархамат, ендігі тілек нәубетін Шахноза келінімізді. Мархамат. Хаммеге, ассаламу алейкум. Біздерді сыйлап келіп отқаныңызға рахмет айтамын. Ата енеме, ата анама, осындай дәрежеде қылып, тойымызды беріп, ойнап күліп жүргенімізге рахмет айтамын. Алдымызда аман болсын, әрдайым. Көздеріне ұлма жасақ басын, әрдайым бақытлы болып, ойнап күліп, алдымызда аман сау жүрге. Хаммеңізге рахмет айтамын, келген сүсін. Рахмет, бүгінгі бақытлы жастарды және бір мәртебе, бүгінгі бақыт тойымы үшін жүректен құлықлаймыз. Сілерге бір иман жүзлі, инсафлы, мейірімлі ұл-қызлар дүнияға келтіруіңізге тілеп қаламыз. Сізде қыз бар, ә? Қызың жәннетің дейді. Үш қыз бар адам жәннетке кіреді дейді. Тұр емес пе? Құда қалесі, сіз жәннетке бір қадем атлап қойыпсыз. Алла нәсіп етсе, сілерге де сондай бір жәннеттей сол қызлар, ұллар дүнияға келе берсін. Алла тала бүгінгі келген сол меймандардың ам шаңырақларында осындай ұлы тойлар болсын дейміз. Бүгінгі бақытлы жастарды Тумарис рестораны жәмәті атынан, соның мен біргелікте Давр синема студиясы жігіттері атынан, өзімнің атымнан және бір мәртебе үшін жүректен құттықтаймын. Ләйім, адларыңызда сіздердің өмірлеріңіздің байтерегі болған ата-аналарыңыз аман болсын. Демек, қадірлі меймандар, көлде жүрсе екі аққу сымсып пәрін тарасады. Бұл дүниеде һәмме нәрсе тек жұбы менен жарасады. Жалғызлық тек Құдай талаға қас. Қалғаларымыз жұп бола. Келін кеу, вальсіне мұна дедеміз. Мархамат жастарымызды. Достлар, яралар, ақлы пасқа оралған ярым қаранлар. Арзуларым орынланды, бүгін мен бақытлыман. Тәңірімнің өзі қолады, бүгін мен бақытлыман. Бақытлыман, бақытлыман. Өмірлік жолдасымса, бақытлыман. Бір өмір сырласымса, бақытлыман. Арзуларым
Тәңірімнің өзі қолады, бүгін мен бақытлыман. Арзуларым орынланды, бүгін мен бақытлыман. Тәңірімнің өзі қолады, бүгін мен бақытлыман. Бүгін мен бақытлыман. Бүгін мен бақытлыман. Бүгін біз бақытлыман. Бүгін біз бақытлыман. Бақытлыман. Сүйген ярым. Шапалақлар болсын әзер келен кеулерімізге. Бақымат әзерінде тойқырамыздың ең соңғы жұмақлаушы қосығымызда Ануарғамыздың қарындасы Миясар бүгінгі тойларымен құттықлап атыр құрметтеріне әзер тойқырамызда ең соңғы жұмақлаушы қосығымыз бақымат. Ануарғамыздың қарындасы Миясар қарындасының атлардан әзер. Осы бір қойдың сен үшін құрташа мұт не болды, мұт не болды. Жоқ деме көріктім сүйіктім десем, қасыма келші жаным ау десем, сүйіктім десем. Жылтыр көйле, жарасып үстіңі құрташа мұшты жайғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі бейле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған тейді. Тойқырамызда жұмақлаушыға сұғарымызда Аңыпар ағамыздың қарындасы Миясар қарындасының атынан. Если ты хочешь, сахина куплю, сахина куплю. Құдаша оңаша сөзім қасаған, сүйемін өзіңді құлақ салмаған, сен шымаған. Жылтыр көйлек, жарасып үстіңі құдаша мұшты жайғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі бейле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған дейді. Шамошли жайғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі биле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған тиде. Сау болың, саламат болың, құлақтың қарыны болмайды дейді. Осыменен сазды сөйбетлеріміз жұмақлаймыз. Келін кеуді қалай күтіп алған болса, солай біргелікте шыға аламыз. Бәршемізді осындай жақсы күндерде тойларда көріскенше. Хош, сау, саламат болың.